次の曲で最後の曲になります。皆さんもよくご存知の曲を今日はたくさん歌おうかなと思ってたんですが、カーペンターズの曲の中から1曲歌わせていただきたいと思います。本当にね、大阪でこのイマジンイラクという写真展の時もレセプションで歌わせていただいたんですけれども、またそことは違う曲でね、本当に綺麗なカフェで、本当に美しい風景を見ていただくっていうのは何でもそうですけど、形あるものを消えてったり、また出来上がったり、いろんなことがあると思いますね。で、美しいものをこういう形があったんだっていうことを知るだけでもすごくいい機会じゃないかなと思います。なんかそうですね、そういうことを一番初めに見た時にも感じたので、京都にいますので、そういうふうに思っていただけたらなと思います。今日は本当にありがとうございました。Talking to myself, I'm feeling alone. Sometimes I like to quit. Nothing ever since the fate. Hanging around, nothing to do but from. Running into Mondays always get me down. But I've got used to go the blues. Living is real alone, feeling like a dumpy road. Walking around, nothing to do but from. Readiness always get me down. Funny that it seems only things to do. Must have known who loves me. Funny that it seems I was one of you.
ありがとうございます。